Kawannya sama keluarga di Raras Official. Hello. Nah, hari ini kita main room tour. Oke, kita room tour main guys. Gak usah banyak ngomong. Nih banyak tanduran di situ sarung. Dan tuh langsung ke ruang tamu. Ini ruang tamunya guys. Ini tempat aku konten ini apa, belajar bahasa guys. Nah langsung kita masuk. Teng. Nah ini ruang dalam guys. Nyalain guys, sini ke masuk. Nah tuh ini terus ada kamar. Ada musola. Tuh dan tuh. Nah ini tadi musola. Nah ini ada laptop, ada print di sini. And then itu tempat segala macam. Ini sekarang ada di garasinya. Ada sepeda, ada motor, ada kumparan guys. Di sini ada kamar mandi. Nah, kamar mandi kalau nggak sampai dalam ya guys ya, agak kotor. Tuh cuma segitu doang. Dan kita langsung ke kamar. Ini kamarnya om aku, gengs. Kamarnya dedek aku, dedek bayi Imbrut. Tahu dong ya. Terus ini ada tempat laundrynya. Terus nih, kalian kalau penasaran lihat di kontenku aja dah. Ini aku lagi setrika. Ada aku screenshot guys. Tuh ada si Opet. Tada. Kalau ini bekakasnya tante gue nih. Nanti bekakasnya wow. Sebanyak ini gengs. Parah sih. Ini ada terus kontrabas ini. Aku ada air panas, ada air dingin guys. Next kita langsung ke depan TV. Tada. Nah ini udah belum TV nih. Ini adalah kasar sendiri nih kamarnya si Marva. Dan ini banget bareng semua sebenarnya. Sebenarnya barang ada tipenya. Biasanya nggak ada tipenya. Ini ada TV coy. Ini kamar. Kita langsung ke warung guys. Ini kamarnya. Nah ini warung. Halo Milo, ini ke atas. Ini pas sampai ke atas ya ada. Ini guys. Wow. Sampai sini dulu. Jangan lupa like, subscribe aku. Tadi sudah kasih tahu kalian nggak sampai ke atas tadi karena tidak mau saya ngasih. Milo, bye bye. Subscribe and like and share. Bye bye Milo, bye bye.